zaman karan kai jual debar ma khoroksa youtuber boga kok samani wa niar heka kha hingka bano angko thangmani khumulong thangman bai sonara hingkai bo khumulong bazaro malani phaini samani thangka bo malani hanai hingka bose bono hamjang hanai kayang hanai bino jobotiste telang thakano hingkai angko dina telangmani sandewo telangmani 16 tarik gano telang thangke mandewo kha bano bui tobe eklain horo din tongoi kha besagana esap khani hanai bui na ho hingkai angbon already saja siklani sayang bono sarai khoroksa tongo kaija khani sakang bono arso bano anoni esap khani hanai aboni bisono khodi khori hingka butha sinai hanai ano buo gani angni rangrok sebinar go bano ra khosapano hoya 2000 sebinar go hingkai ano bini raba ramani sekharo bano bunarok naikha camera ro bukha no buna naikha hingkai yagro bukha bokhro nokor ya hingkai phuni phungtani bukha nokhri ya hingkai no buthar sijamai hanai ano rukhlayo hingkai ani guardian rok thangpuro a kiroi ma phaikya bono bumani bagui mano already sangbono saja ang bono sumon siklara kaya jahni sungo kaija khasarai khoroksa tongo ni sakang bono me sab khaino khaide khayaka khaya ang tom tehni already saja bono nga boya sab khaina ni sao ya sab khaina telang bana nga bota kaya sab khaya ne ano bui toge iriklain ho rangra biabang khoginaru gani chaimano bobo siklaya do bore kanai nahari kagja nga saraibo ongkhani sawo saraibo ongge biang bore able sia do biang ni sama bo saya nga sarai ongge ngoi na hokani sawo lairi hoka nga kaglai thakani sawo nga bini bumaka saka bini sibari tongo parmenung laija bokhana kai bubu jagana dorba khaijagana sawo gangbono sakani nawa kon problem da tong ma chakuru ni sao gano sumo bo ni kha problem da tong ani mokuru ni samani atini na boya sep khanya kha ga bota ka pheri tongo abono saimi angge tuwa saima tu stokla khamu hane akok sai tong bota bo already bo saima ga no already sa an bukho bono sikla na saya bo ngko jakni saima na no ta khatlang paise bo ko bangri tong na ko bang ni sa ta khaina samase ko ba ye sa khaini sawa ga bo ta khai ang sa khaini thani hne an bui to we ri horo ga ki ri na phaike na ga borti ngko kolofu kam kolok si men bo na para am ko thangka kami kolok no hijakana bo ne sa khali akha bo ani opmanang mani ani lasima mani bo ano ngko mari nai 1 lakh khoros mari nai ang tabo tarawo joto saiman thabai ka no ro ang tabo opmanang ja ani maisona thangja bo ano 1 lakh khoros mari nai no khoros 1 lakh riya hangkai ang musubai phia yabono tebo sona nai thana ya phia khainai Nihi kuno an bukura ma hitma saya ang bono saudo ma saka tangai nang tuge lete peraga tong bisna hana no ro phade ani asa si sawang ta kuno saya ko bono ang sia no ro phare hu bisna akon su sapa ka phayo a kuno bono bisna mana kore bigra among samone kuno hiya ko an bukura kuno ma hiya ko bo tino kol khayo do khaipan baba haino buko baisimi ang nono kaya nana hi sawa bino kono tawo bo ko se korefu jawab se korefu basuni hamjaga ya se phaikan ang phaipron bana nara khamu jawab se kore botabo reina ba ang khanaka do bino ko khanaka beri toi ba thui nai kago hawo nai khanaka Nga bota ka bin bai sono dagi oi ano hiri tono bakna saji bunani paramora sari don ki chon kiri tongan tabo abuni baga ang tohimali asugo
media ni buskan phaye korna sana nakha borerona hain bufang hakra hirama tong use khaiye yakanani ga botabo sawi tongo ko khaisimi bukhwaisimi hamja kagyani sawi tongo bini tabo kono job thaisa bo koroi tolangna rok saye nogo bo phayako ga nang asungni esep khaye to ka hangkai anogo phaye guardian ro kok sabai himabo bo phainani gosiya rangkri romok somoroni sao ama heroni sao nongni borok ro hangkai kono hiya bolte bo dagi we bujogoi nohori hine saitong borokno bo dagi bin ama sono bin babu sono bo cheraigana ang bono esep khaimiya ama hero hine bujogoi nohori hine dagi ama hai ga angilan khanalka bore thui nai bo atkai yakar horo ne khanao amana first time malai mani riya hangkai ang thana affair khainai je boria sa ang mo kono rosaimeya boano dabi kharas ani opmanung mani je mai sormani dabi kharas rimaya haka amoso bai thaiya amoso bai yakaya tebe sonanai e guardian saimani no angtabo sinjagoi nogo tension payang to sinjana bukirwo tama hebongo ama hengai to khangta embe abon baga asugoi tongai maya nokja kok sanani nakha ga botaka no koi tongo bini koi tu barok man bini youtube channel kamana kirijagoi abo hairok koi tongta khai hamjago angno kagai mero hne saka sai tongo kon job thaisa kori bini bukhugo saka simi bo ama haike sawai tong boano prothom sawa media ro ni saw ya khai nangno ya youtuber sibo abo hairo ni saw media hne gang thangai no male youtuber sibo bono tabo bono kona musungta unang mana lukurang no ba joto borino na rukes khayo bini oko nogoi tongnai ro bin bailare no nogoi tongnai ro ang hakai juel deborma youtuber bo nangmo ya youtuber si amo jesa borino phana ko rukes khayo bono je bini kono nogoi tongnai ro bono sini tongnai ro ang hai kaye bo bai ta thangjak situ je nogoi siwi tongnai ro bono sini tongnai ro ang haike bo bai ta thangjak situ je kono bori phan binu khongta phaito bo bai ta thangjak situ ama haike je bono sini tongnai ro amno jesa borino phana koyo ang ta bin tomsa musaima ka age khai kok botor sawo kok kaham sawano aban bagang bono kaham hi tomai porthom bo kai ta khai saima kang bin tomsamu ang bo bai tai no kana musung liya ano jago kaijang nani hne bo esep khai tlang se bo ano boi toi ki phile khawo